Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 300-ҩык инареиҳаны адесант 25 шықәса ҵит Тамшь ақыҭа аԥсуаа рырра амшынтә десант ӡхыҵижьҭеи. Аҿар Аԥсны уаҵәтәи аԥеиԥш, аусҭкылаҩцәа ҿарацәа рассоциациа ҿыц аӡыргара мҩаԥысит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Очамчыратәи ахәҭа атактикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Сынтәа аиааира иацу аиубилеитә рыцхәқәа ирышықәсоуп Аԥсны. Иахьа 25 шықәса ҵит Тамшь ақыҭа аԥсуаа рырра амшынтә десант Гәдоуҭантәи иӡхыҵижьҭеи. Урҭ амшқәа раан иҭахаз ргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Геннади Гагулиа, аибашьра аветеранцәа, аруаа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 1993 шықәса ииуль мза алагамҭазы Мрагыларахьтәии Мраҭашәарахьтәии афронтқәа рҟны ажәыларақәа реиҿкааразы еиқәыршәаз арратә дҵа шьақәирӷәӷәеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Уи инақәыршәаны Гәымсҭатәи афронт аиқәырхарҭак рыла аҳҭнықалақь ахақәиҭтәразы аибашьцәа амҩа иқәлон. Убри аамҭазы Очамчыра араион аҟны иӡхыҵыр акәын арра мшынтә десант, Мрагыларахьтәи афронт аруаа Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аанкылараҿы ацхыраара рыҭаразы. 300-ҩык инареиҳаны аӷба иҭаз адесант командаҟаҵаҩыс даман Аԥсны Афырхаҵа Заур Зарандиа. Адесант аилазаараҿы аԥсуаа рнаҩс иҟан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз ҳџьынџьуаа, иара убас аказакцәа. Аӷба убасгьы иақәгылан ахара ихысуа ашьақәгыла «Град». Мрагыларахьтәи афронт ала амшынла иаауаз ирԥылоз агәыԥқәа командаҟаҵаҩцәас ирыман Аԥсны афырхацәа Заза Занҭариеи Славик Кәычбериеи. Аӷба ашамҭазы иахьарбаз аҭыԥ аҟны акәымзаргьы, амшын аҟәара аҽазааигәанатәит. Анаҩс ауп уи иҭаз ажәылара ианалага. Даараӡа ирацәоуп амшқәа ҳаибашьцәа рфырхаҵареи ргәымшәареи рыԥсадгьыл ахь ирымаз абзиабара аазырԥшуа ахҭысқәа. Убарҭ иреиуоуп ииуль 2, Тамшь ақыҭа адесант аӡхыҵра. Адесант иалаз Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа ирылдыршеит амҩаду аанкыланы, абжьаратә школ ахыбраҿы итәаз ақырҭуа еибашьцәа рыҩнцара, рҭархара. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу анацәа, абацәа, аишьцәа, аиҳәшьцәа, ҳауаажәлар зегьы. Аиаша азыҳәан, абарҭ амшқәа рзы иҟаз абраҟа амцашоура иалаз роуп абра иаагылоу зегьы. Ҳарҭ, ҳаҷкәынцәа, аԥсуа милаҭ хылҵшьҭра, ҳауаажәлар ирыдгыланы, зхатә гәаԥхарала иааз, иҟарҵаз иабзоураны аиааира амшқәа ааигәахеит. Ҳара ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рҿгьы абас аидгылара, убысҟантәи аибашьраан иаарԥшыз, иҳалнаршап ҳәа ҳҳәынҭқарра аргылара. Хашҭра рықәымзааит иҭахаз рызегьы. Урҭ амшқәа рзы адесант иалаз Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа рыбжьара имаҷмызт аԥсҭбарақәа. Иахьа 25 шықәса ҵит 300-ҩык ауаа рынасыԥ амшын ихҵаны ҳандәықәла. 11-ҩык ауаа ҳацәҭахеит абра, 38-ҩык рхәит. Адҵа иҳамаз наҳагӡеит, иҭахаз шәыԥсаҭа шкәакәахааит, инхаз зегьы Анцәа шәиныҳәааит. 1993 шықәса ииуль азы Мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа ирылшеит хәымш инареиҳаны ампыҵахалаҩ иаанкылара. Убри аан иган, мамзаргьы иԥжәан аӷа итанкқәа 11, аибашьыгатә машьынақәа, абзырбзанқәа, аџьаԥҳаны. Иҭархан 600-ҩык инарыцны абџьар зкыз ақырҭқәа. Ишәзеиӷьасшьо, Аԥсынра, убриоуп, аҿар рыхьчара, абзиабабара, ахәыҷи адуи реилибакаара, аԥсҭазаараҟны ахәыҷи адуи рнапы еибаркны, уара уиашам, са сиашам акәымкәан, еицәажәартә еиԥш, абри еиԥш абзиара Анцәа ираҭәеишьааит, Аԥсынра. Иахьеиԥш иҟоу арыцҳарақәа амш иазку Аԥсынра уаҳа иазыԥшымзааит, Аԥсынра иҟалааит абзиара, ишьҭааит, икакажьааит. Тамшь арратә десант аӡхыҵра Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҟны аҵак ҷыда амоуп. Усҟан, 1993 шықәса рзы еилыхха иааԥшит аԥсуаа ҳаԥхьаҟагьы ампыҵахалаҩ ҳаԥсадгьыл далырцаанӡа абџьар шьҭарҵаран ишыҟамыз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Геннади Гагулиа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит сентиабр 6 инаркны 15-нӡа Дамаск имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи ацәыргақәҵахь Аԥснынтәи ицо аделегациа ахаҭарнакцәа алархәны. Иазгәаҭатәуп ҳтәыла азхаҵара инамаданы Аԥсны аиҳабыра ааԥхьара шрымоу Сириатәи ацәыргақәҵа ашҟа. 45-ҩык инарыцны аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи аминистррақәеи рхаҭарнакцәа еиднакылоит Дамаскҟа ицо аделегациа, иҳәеит Геннади Гагулиа. Аиҳабыра рхада аминистррақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны анапы зҵаҩызарц зылшо аиқәшаҳаҭрақәа заа разырхиара. Аԥыза-министр излеиҳәаз ала, Жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа аартра актәи амш анаҩс Аԥсны иамшны иҟалоит. Уи аҽны еиҿкаахоит аконцерт, иара убасгьы ацәыргақәҵатә ҭыԥқәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иҳәеит, ҳаиқәырхаҩцәа алархәны Сириатәи ареспубликаҿы аволонтиортә усура аиҿкаара азҵаарақәа аус шадыруло. Аускылаҩцәа аҿарацәа ацхыраара рыҭаразы раԥхьаӡа акәны Ахәаахәҭра аглыхратә палата ассоциациа ҿыц рзеиҿнакааит. Уи хықәкыс иамоуп аусҭгылаҩцәа реидкылара, русура аҳәаақәҵара. Имҩаԥысит уи аӡыргара. Иара далахәын Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ахәаахәҭра аглыхратә палата аусҭгылаҩцәа аҿарацәа ацхыраара рыҭареи урҭ реидкылареи азы иазыхтәу амҩақәа ирылацәажәоижьҭеи акрааҵуан. Убас иазырыӡбеит ассоциациа ҿыц аиҿкаара. Ари раԥхьатәи ԥышәоуп, аха агәыӷра аадырԥшуеит уи алыҵшәақәа аанашьҭып ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ассоциациа аԥҵара азыҳәаны ҳара еидаҳкылеит еиуеиԥшым анаплакцәа, урҭ иқәыԥшу наплакцәоуп, иахьа рнапы алакуп еиуеиԥшым иҷыдоу абизнес уҳәоума, иара убасгьы еиуеиԥшым абизнес егьырҭ ахырхарҭақәа. Ас еиԥш иҟоу ассоциациа аԥҵан раԥхьаӡа инаргылан Аԥсны аекономика аизырҳара азыҳәаны, еиуеиԥшым апроектқәа рхалархәра азыҳәаны. Аусҭгылаҩцәа аҿарацәа рассоциациа аӡыргара аартуа, Ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Тамила Мирцхәлаа илҳәеит, дара хықәкыс ишрымоу аусҭгылаҩцәа аҿарацәа реидкылара. Ҳара ҳацхыраара акоммерциатә ҟазшьа амаӡам ҳәа азгәалҭеит лара. Ассоциация, которую мы сегодня презентуем, она создана в целях объединения вас в одну общую ассоциацию и направлена на содействие развитию предпринимательства в республике. Учитывая, что каждый из вас представляет разный вид деятельности, но самое главное, что вас объединяет, это желание развивать малый и средний бизнес в республике, а главное, развивать предпринимательство и строить нашу экономику. Аиԥылара иалахәыз аԥыза-министр Геннади Гагулиа иҳәеит, аусҭгылаҩцәа аҿарацәа ҳаекономика ацхырааразы рнапы иану шырацәоу. Ажәагьы риҭеит, иааиуа ашықәсазы аусҭгылаҩцәа аҿарацәа рыцхырааразы абиуџьет аԥара шалаҵахо. Я хотел бы, чтобы вы вместе все разрабатывали те программы, те видения развития Абхазии, и чтобы их воплощать в жизнь, нужны также ваши умения и ваш ум. Спасибо вам за то, что вы есть. Я надеюсь, что правительство на будущий год учтёт ваши пожелания, которые, я думаю, высказаны будут, и мы постараемся в бюджете будущего года заложить определённую сумму, которая будет называться «Помощь молодым предпринимателям». Не знаю, кому это будет доставаться, но это будет, я вам это обещаю. 100-ҩык инареиҳаны аусҭгылаҩцәа қәыԥшцәа ассоциациа аӡыргара рхаладырхәит, уи адагьы алшара рыман уи алалара. Аусҭгылаҩцәа ирҳәон ас еиԥш иҟоу ассоциациа дара рзинқәа шахьчо, ишыцхыраагӡа духо. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьатәи ассоциациа аиҿкаара даара ахархәара шаиуа аусудкылацәа аҿар ҳҿын, ҳнаплакқәа змоу. Избан акәзар, уи ҳара ҳус армариоит, ҳзинқәа ахьчоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ахәаахәҭратә аглыхратә палата иахьатәи аамҭазы абри аҩыза ассоциациақәа ахьеиҿыркаауа, ацхыраара ахьҳзыҟарҵо. Иҳәатәуп, аусҭгылаҩцәа аҿарацәа рассоциациа напхгара шазылуа, хаҭалатәи аусҭгылаҩ изныкымкәа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылахьоу Камила Кәыҵниаԥҳа. Лара илҳәеит аусҭгылаҩцәа аҿарацәа рыцхырааразы ирылшо зегьы шыҟарҵало. Хымԥада, маҷк аҿарацәа, анаплакыҩцәа ацхыраара рыҭазар, аҿаргьы аднаԥхьалоит, аусурҭа ҭыԥқәагь роуеит. Иара убас иаднаԥхьалоит анаплак ҿыцқәа аԥҵара. Аиԥылара иалахәыз идырбан гәыԥҩык аусҭгылаҩцәа ирызкыз авидеонҵамҭақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа Аԥсны аҟны имҩаԥысит изаамҭанытәыз аилацәажәара. Уи иалахәын апартиа Аԥсны жәлар ракзаара афорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Аслан Барцыц, аполитикатә партиа Иаку Аԥсны аиҳабы Сергеи Шамба, аполитикатә партиа Аԥсны ахантәаҩы Ахра Арсҭаа. Ирылацәажәон ареспублика Аконституциа аиҭакрақәа ралагалара азҵаара. Аилацәажәараҿы апартиақәа рнапхгаҩцәа еиқәшаҳаҭхеит Жәлар Реизара апартиатә сиақәеи мандаҭк алхырҭа ҭыԥ хадала аиҿкааразы. Убасгьы иалацәажәеит аԥыза-министр аԥыза-министр икандидатура ақәыргылареи ареспублика Ахада апарламент аужьреи азин иҭареи рызҵаарақәа ас еиԥш аилацәажәарақәа ирыцҵахоит. Убри аан апартиа Аԥсны ажәалагала ҟанаҵоит аиҭакрақәа мҩаԥгазарц 2019 шықәса рзы атәыла ахада иалхра аамҭа ааиаанӡа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра абылра аҽацәыхьчаратәи, аиқәырхаратәи, Очамчыратәи аҟәша атактикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Урҭ хықәкыс ирыман еиуеиԥшым аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан ауааԥсыра реиқәырхаразы рԥышәа аизырҳара. Ас еиԥш аҽазыҟаҵарақәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра абылра аҽацәыхьчаратәи, аиқәырхаратәи, Очамчыратәи ахәҭа лассы-лассы имҩаԥнагоит. Уажәтәи атактикатә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәын 20-ҩык инарзынаԥшуа аиқәырхаҩцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рыплан инақәыршәаны аҩнеихагылақәа руак аҿы амцакра ҟалеит. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны еиқәырхатәын ахыбра издәылымҵыз ауааԥсыра, уи азы ахархәара зун атехника ҷыда, ахыбра иҩнахаз ауаа ашахақәа рыла еилбаашьҭын, анаҩс амедицинатә цхыраара рыҭаразы ахәышәтәырҭахьы идәықәҵан. Очамчыра араион ақалақь аҿы абра аихагылақәа рҿы аҽазаарыгӡарақәа мҩаԥысуеит. Ари учение ҳәа ззырҳәо акәӡам, ари аҽазааҵара есымша иаҿуп арҭ аҷкәынцәа. Аҽазааҵара ари графикла иоуп. Мышкы 2 сааҭк апрактика ауп, гәаҳәарыла зегьы аӡәк иеиԥш еицлабны рҽазыҟарҵоит. Иазгәаҭатәуп аиқәырхаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа қәҿиарала ишынарыгӡаз. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥсоутәи аушьҭырҭа-гәаҭарҭа ҭыԥ Адлер ҿыцны иаадыртит Аԥсныҟа иаауа аекскурсиатә автобусқәа рзы апассаџьыртә терминали аныҟәаратә цәаҳәа ҷыдеи. Аҳазалхра аусзуҩцәеи иара убас атуристцәеи ргәаанагарала атерминал ҿыц аартра ауааԥсыра аҳәаа рахысра акыр иармариоит. Атерминал аусура ианалага инаркны хаха-хымш рыҩныҵҟа аҳазалхратә гәаҭара рахыжьра алыршахеит 70 инареиҳаны екскурсиатә автобусқәа. Иааидкылан Аԥсны аԥсшьара аамҭа ианалага инаркны аҳәынҭқарратә ҳәаа иахысхьеит 307 000 инарыцны атранспорттә хархәагақәеи 1 400 000-ҩык рҟынӡа ауааԥсыреи. Урыстәылатәи афедералтә мҩаду Аԥсны аҳәаа инаркны Шәачеи Џьубгеи рҟынӡа ашоура иахҟьаны аидара рацәаны имҩанызго автомашьынақәа рныҟәара дырмаҷуеит. Абри атәы аанацҳауеит РИА Новости. Адырра злаҟоу ала, иара убасгьы Краснодар атәыла аҿацәеи Адыгатәи ареспубликеи рфедералтә мҩадуқәа рҿгьы аидара мҩанызго автомашьынақәа рныҟәара маҷуп. Ашоура 32 градус иреиҳазар, асааҭ 10 инаркны 22-нӡа арҭ амҩадуқәа рҟны автомашьынақәа рныҟәара дырмаҷуеит. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Уахынла 19, 24, ҽынла 28, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.